welcome back to my channel. Nah guys, hari ini aku mau melihatkan tada squishy dan slime. Oke guys, nah jadi squishy yang pertama itu aku mau buka squishy Hello Kitty ya guys. Ini squishy Hello Kitty, maaf ya udah ada biru-biru. Dan ini ada slime Galang Toys. Oke, ini aku beli slime-nya warna biru. Oke, nah pertama kita squishy dulu ya. Kita squish. Oke guys, kita squish ya guys. Coba kita squish. Oh my god. Oh, slow banget ya guys. Ini cara nge-squish banget kan. Nah ini namanya tuh ini squishy Hello Kitty, tapi plastiknya aku udah buang ya, nggak tahu squish. Oh, suka banget. Oke, kita slime ya. Oke, ini dia slime. Nah ini enak banget ya guys. Tuh lihat saya guys, enak banget. Ini guys, kita tekan. Oh gak lengket juga ya guys. Oke, ini karena gak lengket guys. Wow. Tapi guys, cuman ini nempel ya guys. Tuh nempel. Jadi hati-hati ya. Enak banget. Tapi gak lengket sih di tangan. Di tangan mah gak lengket. Oh my goodness. Oke guys, jadi kita akan melakukan eksperimen. Oke, eksperimennya yaitu masukin squishy ke slime. Oke guys, kita akan melakukan itu. Oke, wah ketunya dia guys. Oke guys, jadi ini udah ya guys. Kita di sini aja guys. Oke. Lihat guys. Lihat ini. Wow, tapi enak guys. Wow, enak banget loh guys. Enak sih enak guys. Tunggu, aku juga gak kelihatan. Nah, kan capek. Ini enak banget loh guys. Aduh, sumpah. Kalian cobain ya. Kalian cobain ya guys. Itu. Ini aku pengen cari tahu ya. Nanti aku bakal melakukan Q&A. Nah guys, nah jadi slime itu kita bisa hilangin ya guys di squishy. Lihat nih, bersih. Tuh ya guys. Simple. Nah jadi guys, itu squishy itu bisa dihilangin ternyata. Aku baru tahu, kecuali yang lengket itu nggak bakal bisa. Oke guys, nah nanti aku bakal buat video minggu depan atau ke tahun depan. Liburan ya. Kalian liburan atau enggak ya guys? Komen di bawah. Dan ayo kita lagi deh guys. Aku pengen lagi ya guys, ini dimasukin ke itu. Oh, aku jadi warna biru. Ya, jadi warna biru kan.
guys, susah banget guys. Bisa ada. Oke, ada satu lagi. Oke, kita switch lagi ya guys. Oh, ini ada gantungannya. Karena simpan. Ini ada gantungannya, jadi kita bisa simpan di tas. Oke guys. Dan ini juga guys, slime-nya enak banget. Aku lebih suka, coba ya kalian komen di bawah lebih suka slime atau squish. Oh ya guys, bukan komen sih, iya sih komen. Dan itu ya guys, kan ada tuh di atas kanan itu ya, di atas kanan pilih slime atau squish. Kata aku masih pilih salah satu ya guys. Kalian komen aja deh ya, komen atau mau di atas itu. Kata aku komen sih, komen aja ya guys. Kalian komen lebih sukanya slime atau squishy. Kataku aku lebih sukanya dua-duanya sih, enak juga. Kalau slime itu nanti deh kalian pokoknya tonton video cara manfaat dari slime. Dan jangan lupa di oke guys. Oke guys, terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa di like. Tunggu guys. Tunggu deh. Oke guys. Nah jadi guys, aku itu gak punya Instagram ya. Aku hanya punyanya itu WhatsApp. Ada sih Instagram lama, Freddy Sabta 21 sama Putri Apriliani. Putri apa sih? 90 kayaknya. Putri Apriliani 90 itu yang kakak. Ya guys, itu ya guys. Dan nomor-nomor ya. Yang satu itu Freddy, yang pertama itu Freddy Sabta 21. Yang kedua itu Putri spasi Apriliani 90. Kalau yang pertama tadi gak pakai spasi ya. Jadi Freddy Sabta Freddy Sabta 21 itu gak pakai spasi ya guys. Cuman Putri spasi Apriliani spasi 90 itu dia Instagramnya aku. Nah, jadi jangan lupa komen kalian lebih sukanya apa ya guys. Komen sekarang guys. Oke guys, jangan lupa di like, comment, share, and subscribe, and bye.